parau nō te ʻetaʻeta mai nei tā tātou ʻāfata teata Tahiti Nui Télévision, hoa here mā, fāriʻi mai ia te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana piti, 11 nō te tiunu, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau. ʻEita te mau pāpio e ʻohi i teie matahiti Vaitupa, te tumu e hinaʻarohia te mahora nō Vaitupa nō te māʻitiraʻa iriti ture e tupu i te 29 nō tiunu e te 6 nō tiurai, ʻua taʻa roa te peretiteni nō te tāʻatiraʻa o te mau fare Tiurai. ʻUa tuʻu te manaʻo o te pupu ʻāhere ia Pōrīnetia ʻia tāhōʻē te mau pupu ʻōtōnōmī nō teie māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau tiʻa iriti ture, te fā, faʻahoʻi i te mau tiʻa ʻōtōnōmī i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture i te fenua Farāni, e fāriʻi mai tātou ia Sam Teinaʻore i roto i teie veʻa. I roto i teie veʻa e fāriʻi atoʻa mai tātou ia Hiro Marchal, mono peretiteni teie nō te pupu Tenati Rassemblement National, ʻoia tā tātou manihini i teie pō. Hoʻi atoʻa mai tātou i roto i teie veʻa i niʻa i te parau nō te utaraʻa mai Tahiti haere atu i Moʻorea, inaha i mua i te fifi fārereihia ra e te pahi ra te Terevau, ʻua faʻaoti te taiete ʻAremiti 5 e hoʻi faʻahou i niʻa i te reni papeʻete Moʻorea, nō te tauturu i te ʻAremiti 6, e nō te tauturu atoʻa ra i te utaraʻa i te huiraʻatira rātou e pārahi ra i Moʻorea. Nō te iritiraʻa i te veʻa nā tātou, haere roa tātou nā mua roa i Faʻaʻā, inaha ʻeita te mau pāpio e ʻohi i niʻa i te tahua nō Vaitupa i teie matahiti, te tumu, tē hinaʻarohia ra teie mahora nō te māʻitiraʻa iriti ture e tupu i te 29 nō tiunu e te 6 nō tiurai, ʻua tārenahia na hoʻi te iritiraʻa nō te Tiurai Vaitupa i te 21 nō tiunu, te auraʻa ra iva mahana noa nā mua aʻe te hatuaraʻa mātāmua nō te māʻitiraʻa iriti ture, ʻua taʻa roa te peretiteni nō te tāʻatiraʻa o te mau fare Tiurai nō Faʻaʻā i mua i teie mau ʻohipa. Tumu parau teie ʻo tē haʻapaʻohia mai e Esther Paro Cordet. E ʻere i te riri nei tō Stéphane Philippono. I te mau matahiti atoʻa, te peretiteni anaʻe nō te tāʻatiraʻa o te mau fatu Tiurai nō Faʻaʻā, teie e ʻaro nei nō te faʻaoraora i tāna mau pāpio. I te tāpati ra i tō te peretiteni Emmanuel Macron haʻaparariraʻa i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, nō Stéphane Philippono, ʻua haʻaparari atoʻahia tāna mau pāpio. C'est vraiment dommage, on était prêts, on était prêts. ʻUa ineine mātou mai tāpati mai ā, e faʻatiʻa i tā mātou Tiurai. Tātaʻi piti te ʻohipa ʻia ineine mai nō te 21 nō tiunu. ʻUa faʻaau atoʻa mātou i te ahitiri, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa faʻaineinehia. I teie ra matahiti, ʻaita e ahitiri Vaitupa. Nehenehe tā teie tāʻatiraʻa e faʻatiʻa i tāna mau pāpio, i muri mai i te piti o te hatuaraʻa i te 7 nō tiurai. Nō nā fatu Tiurai 40 tiʻahapa, māuʻa te taime. Alors, il faut savoir que pour monter une fête foraine, il faut à peu près entre minimum. Nō te tāmaumau i te mau fare e te mau pāpio, tītauhia 15 haere atu 21 mahana. Mai te mea e patu mātou i te 7, e iriti ia i te hopeʻaraʻa o te ʻāvaʻe nō tiurai, e iriti ia i te ʻāvaʻe nō ʻātete. Mea teiaha roa te mau haʻamāuʻaraʻa nō te paturaʻa, nō te ārairaʻa i te mau ʻati e nō te ʻaufau i te mau rave ʻohipa, e pau rahi te moni. Et le personnel, et le manque à gagner serait énorme. ʻAita e rāveʻa tā te ʻoire nō Faʻaʻā, tei niʻa roa tāna mau piha māʻitiraʻa i te motu ʻŌvini. E fifi nā taʻata māʻiti 18,000 nō te māʻiti, e nō te tāpeʻa i tō rātou mau pereʻoʻo. ʻUa fārereihia nā te tāʻatiraʻa o te mau fatu Tiurai nō Faʻaʻā i te mau ʻoire piri ia Papeʻete, ʻaita tō rātou reo i faʻaroʻohia. Terā hoʻi mātou i te mea tē iriti ra tātou i tā tātou ʻapi nō teie māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa iriti ture. Tē tāmau noa ra te pupu ʻōtōnōmī i tā rātou mau fārereiraʻa, inaha i muri mai i te fārereiraʻa i te pupu ʻāmuitahiraʻa nō Pōrīnetia e te pupu Ia Ora te Nūnaʻa inanahi nei, ʻua tupu atoʻa te fārereiraʻa i te pupu ʻĀhere ia Pōrīnetia i teie poʻipoʻi nei, ʻua tū te manaʻo e tāhōʻē nō te faʻahoʻi i te mau tiʻa nō te pupu ʻōtōnōmī i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture i te fenua Farāni, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Jessica Doucet. Hōʻē hora te maoro te fārereiraʻa i rotopū i te tāpura huiraʻatira e te mau tiʻa nō ʻĀhere ia Pōrīnetia, hōʻē noa tumu parau tei tuatāpapahia, te mau māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa iriti ture i Paris, ʻua ʻē te peretiteni nō te tāpiri i te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu ʻōtōnōmī, terā rā, tītauhia e hiʻo faʻahou i te mau faʻaauraʻa. ʻUa tūʻati tā tātou manaʻo i niʻa iho terā te pae o te ʻōtōnōmī e rave ʻāmui mātou nō te haʻapoʻotiʻa te pae o te ʻōtōnōmī i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture. ʻUa ʻite mātou tē vai ra terā mau fifi nō te pays associé, terā turu pāpū o Macron, terā pae o Tapura, ʻaita mātou e tūʻati i niʻa iho i terā parau. E ʻua tuatāpapa teie mahana e te peretiteni Édouard Fritch, e ʻua hau tātou. Piti hiʻoraʻa tei vauvauhia i nā pupu autonomie e maha, horo ʻāmui i te ʻōmuaraʻa iho ā, ʻaore ia e tāpiri i te piti o te hatuaraʻa. I au i te mau manaʻo mātāmua, e riro te pupu A Here ia Pōrīnetia i te horo noa i tōna pae i te hatuaraʻa mātāmua, i te piti o te hatuaraʻa rātou e ʻāmui ai, i au i te mau nūmera e noaʻa mai. E mai te peu ē te reira iho ā, nō te peretiteni nō te Tāpura, e riro teie faʻaotiraʻa i te haʻafifi i te feruriraʻa o te mau taʻata māʻiti. Nō tā rātou faʻaauraʻa, horo te Tāpura, horo ʻĀmuitahiraʻa, e horo rātou. E te pupu e tei mua roa ʻōna, nā rātou ia e turu mai i muri mai. ʻAre, ʻua faʻaroʻo ʻē na ʻoutou i terā pehe, tō e parau e pehe puta, e pehe tahito rā. Ia, te piti paʻi o te hatuaraʻa i reira e mea. I te taime faʻahou, e hōʻē noa hepetoma te ārea, e ʻaita atoʻa e manaʻo ra e ʻanaʻanatae mai te nūnaʻa terā huru faʻanahoraʻa, tā rātou e hinaʻaro e hiʻo ātea, e aha te mau faʻaauraʻa e faʻaauhia mai ra e teie mau taʻata ʻo tā tātou e faʻauta. Donc, i roto i tāʻu hiʻoraʻa, mea huru fifi riʻi terā huru tātararaʻa. I teie poʻipoʻi ʻua haʻapāpū faʻahou te ʻĀmuitahiraʻa e te pupu ʻIa Ora te Nūnaʻa, e tāhōʻē i tō rātou pūai e te Tāpura Huiraʻatira. I teie pō rātou e ruru ai i tā rātou mau tōmite poritita nō te raveraʻa i te faʻaotiraʻa hopeʻa, hōʻē ā nō te pupu A Here ia Pōrīnetia. Terā i te taime tē fāriʻi ra tātou ia Sam Teinaʻore. Sam, ʻia ora na, tei hea roa ʻoe, e aha te mau parau ʻāpī e nehenehe e faʻahitihia i teie taime? ʻIa ora na Juliano, mai tā ʻoe i faʻahiti ra tei te tōmite faʻatere a te pupu A Here ia Pōrīnetia i te taime nei, e ʻua tae atoʻa mai te peretiteni o te pupu A Here ia Pōrīnetia i te hora 5:30 i haʻamata ai teie rururaʻa, ʻua tae rahi mai te mau tiʻa nō te mau mero nō teie pupu, nō te haʻapāpū maitaʻi, e aha mau na te ʻohipa i tupu i roto i te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture e fā mai nei, fārerei tātou i teie nei ia Nicole Sanquer. Nicole, ʻia ora na, e aha mau na te ʻohipa e tupu teie pō? E hinaʻaro mātou e tuatāpapa te parau o te rave ʻāmui e te pupu Tāpura, te pupu ʻĀmuitahiraʻa, i te rave ʻāmui, te ʻohipa nō teie māʻitiraʻa, e tuatāpapa terā tumu parau i roto i tā mātou tōmite faʻatere, nō te mea i tō tātou fā teie mahana ʻia pōtiʻa te pae autonomie i roto i terā māʻitiraʻa, i roto i terā māʻiti toru député. E ʻua fārerei mātou ia Édouard Fritch teie mahana, teie poʻipoʻi, e ʻua E aha mau na te ʻohipa e tupu i teie taime, e hōroʻa ʻoutou te mau tuatāpaparaʻa i ravehia e ʻoutou teie poʻipoʻi, e i muri mai, e aha tā ʻoutou faʻaotiraʻa? E faʻaʻite mātou terā mau piti tumu parau e tā Édouard Fritch e māua Nuihau Laurey e tuatāpapahia teie poʻipoʻi, terā hoʻi ia e te rāveʻa nō teie māʻitiraʻa, nō te rave ʻāmui te ʻohipa, nō te faʻapōtiʻa te pae autonomie i roto i terā māʻitiraʻa ʻiriti ture. E piti tumu parau, hōʻē terā ia terā rāveʻa a peretiteni Édouard Fritch i hōroʻa ia mātou, terā ʻōpereraʻa o te mau tuhaʻa. Hōʻē tuhaʻa nā Tāpura, hōʻē tuhaʻa nā A Here ia Pōrīnetia, e hōʻē tuhaʻa nā ʻĀmuitahiraʻa. E hinaʻaro mātou e haʻamāuruuru terā rāveʻa e tuʻu i mua ia mātou nā te peretiteni Édouard Fritch, nō te mea i roto i terā ʻōpereraʻa, e nehenehe hōʻē député A Here ia Pōrīnetia e tae i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. Terā te hōʻē rāveʻa, e ʻua tuʻu mātou tā mātou feruriraʻa, e pēneiaʻe, ʻia faʻahoʻi i roto i te hatuaraʻa mātāmua, i mua i te huiraʻatira, te faʻaotiraʻa, ʻo vai te tiʻa o te pae autonomie, nā rātou e feruri nō te amo te reo o Pōrīnetia i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. E ʻua faʻaoti mātou teie mahana, e ani atu nei mātou i te tōmite faʻatere a Here ia Pōrīnetia, i roto i te piti o te hatuaraʻa ʻāmui, ʻāmui. Nō te mea, i roto i te ʻāmuiraʻa, e pōtia te pae autonomie. Māuruuru maitaʻi, Nicole, nō te mau haʻapāpūraʻa, terā, Juliano, teie mahana e tīaʻi faʻahou i te faʻaotiraʻa a te pupu A Here ia Pōrīnetia, maoti rā i roto, ā taime iti tātou e pāpū ai, ʻo vai Mona te tiʻa e horo nō te pupu A Here ia Pōrīnetia, nō teie māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. Māuruuru maitaʻi e Sam Teinaʻore, tae noa atu i tā ʻoe manihini nō teie mau tātararaʻa. Nō teie taime tē fāriʻi ra tātou i te peretiteni nō te pupu Te Nati, Rassemblement National, ʻoia hoʻi, ia Hiro Marchal, ʻoia tā tātou manihini i teie pō. Hiro, ʻia ora na paʻi. ʻIa ora na, TNTV, ʻia ora na te nūnaʻa e mātaʻitaʻi nei iā tāua teie pō. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i tā tātou veʻa i teie pō, tā uiraʻa mātāmua roa iā ʻoe Hiro, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe, i mua i te mau nūmera o tē roaʻa iā ʻoutou i te tāpati i maʻiri aʻe nei? ʻOaʻoa iti rahi tō mātou. Nō te mea, ʻua manuia tō mātou pupu i Farāni, i te fenua Farāni. E nūmera tiʻaraʻa, nūmera piti tā mātou i te fenua. E tē hinaʻaro nei vau haʻamāuruuru te nūnaʻa. Te nūnaʻa nō Pōrīnetia tei tiʻaturi mai iā mātou, tei turu iā mātou, tei māʻiti i te pupu Rassemblement National, ʻāpeʻehia te pupu Te Nati i Pōrīnetia. Māuruuru, māuruuru roa. Te auraʻa, noa atu ā teie nūmera piti o tē roaʻa iā ʻoutou i te fenua nei, e nūmera maitaʻi rā, ʻia faʻaauanahia i te mau māʻitiraʻa i maʻiri iā tātou? ʻOia ia, e nūmera maitaʻi roa, maitaʻi roa, nō te mea, teie nei, ʻua ʻitehia te pupu Te Nati, ʻua ʻite rātou, pauroa, ʻo vai mā, te pupu Rassemblement National, ʻo mātou Te Nati, e teie haereraʻa mua i tupu te māʻitiraʻa, ʻua ʻite te nūnaʻa, Te Nati, Rassemblement National hoʻi, e tiʻaturi tō rātou i teie pupu. Hiro, e aha te tumu ʻoutou i tae roa i te faito, ʻua tere ʻoutou i fārerei i te huiraʻatira, tāuʻa parau ia rātou? ʻUa tere mātou ʻa tiʻa e Pōrīnetia, e ʻere te mea ʻōhie, e ʻere te mea ʻōhie, ʻua fārerei mātou nūnaʻa, i te mau tāvana, tei turu mai iā mātou, ā. E nā roto haʻamāuruuru te mau tāvana, tei turu iā mātou, e rave rahi tāvana nō Tuamotu atoʻa i turu iā mātou. Māuruuru paʻi teie turu tā rātou. Hiro, tē māramarama ra ʻoe i teie faʻaotiraʻa i ravehia e te peretiteni Emmanuel Macron, haʻaparari i teie ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te fenua Farāni? E hoa, ʻua hiti mau tā mātou, ā, teie faʻaotiraʻa tāna. E, iā mātou hiʻo, e pereraʻa poritita mea huru ʻē roa, mea huru ʻē roa, e mea fifi roa nō mātou, nō te mea, nō te poto te taime, ʻaita mātou te pupu Te Nati i Pōrīnetia i ineine nō teie hororaʻa. Tē faʻaineine ra teie hatuaraʻa mātāmua nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, e ʻoutou, e horo atoʻa ʻoutou i teie māʻitiraʻa, e ʻaore rā eʻita? ʻAe, mai tāʻu i faʻahiti aʻe nei, ʻaita mātou ineine, ʻaita tō mātou ineine e horo. ʻAita te pupu Te Nati Rassemblement National i Pōrīnetia e horo. Terā rā, e horo rā mātou, tō mātou turu, e te pupu nō Pōrīnetia. ʻO vai te pupu tā ʻoutou e turu i teie māʻitiraʻa? Tā mātou manaʻo te pupu A Here o Pōrīnetia. Tā mātou manaʻo e turu. Teie nei, mai te mea ʻua tāʻati pauroa rātou e te pupu a Macron, tē fifi ra mātou i terā turu tā mātou hinaʻaro e hōroʻa. Nō te mea, ʻua ʻāmui A Here a Pōrīnetia, e rātou pauroa, tē vai ra te pupu a Macron roto. Terā tā mātou fifi ra, ʻaita mātou nehenehe e turu hōʻē plateforme Macron tō roto. ʻAita ʻoutou e manaʻo ra e mea pāpū teie tururaʻa nā ʻoutou, nō te mea, e toru tēpute nō roto mai te tāvini huiraʻatira, riro faʻahou mai rātou i te mana mai i teie hororaʻa. E, terā paʻi tā mātou fifi, e. Tā mātou hinaʻaro ʻia mana hoʻi te pupu autonomiste. Terā rā, e tauʻaparau mātou e te pupu A Here a Pōrīnetia ananahi, nō te faʻaoti mai tā mātou turu. E, i tō ʻoe manaʻo, e nehenehe terā e toru tiʻa nō te tāvini huiraʻatira e matara faʻahou mai i teie māʻitiraʻa tā tātou e haere atu ra? I tō mātou manaʻo, pēneiaʻe e piti e ō, ʻaita rā, e ʻere rā e toru, ʻaita e haere. ʻAita e haere nō te mea ʻua ʻite te nūnaʻa teie nei te huru faʻatereraʻa te tāvini huiraʻatira, e pauroa tei parauhia, ʻaita i tupu. Nō reira, pēneiaʻe te haereraʻa, e pau rātou hōʻē tiʻa nā rātou. Māuruuru maitaʻi Hiro, nō te mau haʻapāpūraʻa e tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai roto i tā tātou veʻa i teie pō nei. Māuruuru maitaʻi. I teie taime tē fāriʻi ra tātou i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Vaitiare Nauta, ʻo tei tāpapa roa mai i roto i teie veʻa nā tātou. Vaitiare, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na, Juliano. Ani nā Vaitiare, i muri aʻe paʻi i te faʻaotiraʻa i ravehia e Macron, e haʻaparari i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te fenua Farāni, rave rahi mau ʻōpuaraʻa ʻo tei tuʻuhia e tō tātou mau tēpute i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, tāʻu rā uiraʻa i mua iā ʻoe, i roto paʻi i te haʻaparariraʻahia te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, e aha te mau tauiuiraʻa e tupu nō tātou i ʻō nei Pōrīnetia nei? ʻA tahi mai te pūhararaʻahia te parau mana nō te haʻaparari i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture inanahi nei, i terā ra hoʻi taime, ʻua hope roa te tiʻaraʻa o tō tātou mau tēpute e toru, ʻoia hoʻi ia Steve Chayou, Tematai Le Gayic, e tae noa atu ia Meriana Arbelo. Te tahi noa parau tōna auraʻa ia i te tahi pae, mutu atoʻa te faʻaauraʻa nō tā rātou mau rave ʻohipa. Te mea rā e tītauhia e rātou, ʻoia hoʻi te tāpaʻoraʻa ia ia rātou i niʻa i te tārena, te tāpura o te mau māʻitiraʻa tēpute, tārenahia i te 29 nō tiunu, e nā reira atoʻa, tītauhia rātou e tuʻu i tā rātou mau puʻe parau, tae atu i te 16 nō tiunu. E Vaitiare, e aha atu ra ia te parau nō te mau ʻōpuaraʻa ture paʻi ʻo tei haʻamanahia? Terā te vāhi e tāfifi e Juliano, inaha hoʻi nā roto i teie haʻaparariraʻa, e faʻataimehia te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻōpuaraʻa haʻamanahia e te mau mero ʻiriti ture. Mai te parau ānei nō te papa ture māʻitiraʻa a te fenua Taratoni, i reira atoʻa, ʻua haʻamanahia te reira i te ʻāpoʻoraʻa hui toʻofa, nā reira atoʻa i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, e ʻua tae teie faʻanahoraʻa i tōna pae hopeʻa, te toe noa raʻa i te peretiteni Emmanuel Macron i te tītauraʻa i tāna ʻāpoʻoraʻa faʻatere nō te māʻiti hope roa i teie faʻanahoraʻa, e tae atu i te mahana mātāmua nō tiurai teie mahana ra, e riro te reira i te faʻaʻorehia. Te tahi atoʻa o te mau ʻōpuaraʻa ʻo tei tuʻuhia e te tēpute vahine, ʻoia hoʻi ia Meriana Red Arbelo, te parau ia nō te tōmite tītorotoro i niʻa i te mau tāmatamataraʻa ʻātomi, e riro atoʻa teie faʻanahoraʻa i te faʻaʻorehia, nō te mea hoʻi, ʻaita te reira i faʻaʻohipahia, ʻua haʻapae atoʻahia te reira e Juliano. Māuruuru maitaʻi e Vaitiare Nauta nō teie mau tātararaʻa. E faʻahaʻamanaʻoraʻa noa ia tātou, e tupu te hatuaraʻa mātāmua nō teie māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te 29 nō teie ʻāvaʻe tiunu, e te piti nō te hatuaraʻa i te 6 ia nō tiurai. Vaiiho roa tātou i te parau nō te oraraʻa poritita, nō te faʻahiti mai teie nei te parau nō te tereraʻa pahi rōpū ia Tahiti i ʻō Moʻorea, inaha hōʻē teie mātete e tere maitaʻi ra i teie mahana, e mai tei faʻaarahia ana ia tātou i te mau mahana i maʻiri, ʻua mau te tereraʻa o Terevau, te tumu ʻua fifi nā mātini o te pahi, ʻati noa atu ai e ʻia matara teie fifi, tē hoʻi faʻahou mai ra te ʻarimiti 5, niʻa i te reni Tahiti Moʻorea, nō te paepae te ʻarimiti 6, e pahi teie, tei faʻaʻohipa atoʻahia ana nō te utaraʻa i te mau horopātete nō Raromataʻi mā. Terā mai ra te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu, mai roto mai ia Mere Teatohu. Teie taua pahi tere vitiviti ra te ʻarimiti 5. Hau riʻi i te 20 matahiti ʻoia i te tāviniraʻa i Pōrīnetia nei. E ʻua hau i te mirioni horopātete tāna e uta ra i te mau matahiti atoʻa, mai Tahiti haere atu i Moʻorea. Pahi hoʻi teie tei tāvini atoʻa i tō Raromataʻi mā, mai te matahiti 2019 ra. Tei pāpū, ʻua faʻataʻa maitaʻihia te tereraʻa ʻohipa a ʻarimiti 5 e tā ʻarimiti 6. On ne pouvait pas avoir le même nombre de rotations avec le Aremiti 6. ʻAita i faʻatanohia hōʻē ā tereraʻa e te ʻarimiti 6, te auraʻa, ʻua faʻataʻa maitaʻi mātou i te tereraʻa ʻohipa a nā pahi e piti. E taʻoto te ʻarimiti 5 i Papeʻete, e te 6 i Moʻorea, nāna e haʻapaʻo i te utaraʻa mai te mau rave ʻohipa, e te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa i Tahiti nei. Organiser les rotations, notamment des travailleurs et des scolaires. Piri i te 700 horopātete tā ʻarimiti 5 e uta, e 30 pereʻoʻo, ʻāreʻa te ʻarimiti 6, 550 horopātete e pae pereʻoʻo. Te auraʻa, e haere mai te ʻarimiti 5, e tauturu i te ʻarimiti 6, i te pae nō te fereti, e nō te utaraʻa i te mau pereʻoʻo. Le Aremiti 5 a toujours fait ses preuves, c'est la raison pour laquelle c'est le bateau qui E mea faʻahiahia mau te ʻarimiti 5, e teie te pahi maoro roa aʻe i faʻaʻohipahia i rōpū ia Tahiti e ʻo Moʻorea. Te tumu ia ʻo Eugène ʻo France Dégage i tāpeʻa mai ai teie pahi, nō te mea teie te pahi maitaʻi roa aʻe nō Tahiti e ʻo Moʻorea. C'était le bateau, on va dire, adéquat pour la traversée Tahiti-Moʻorea. Tei pāpū, i niʻa i te uāhu, tei te horopātete te māʻitiraʻa. Tē vai ra te ferry e piti e toru atoʻa pahi tere vitiviti. I teie taime, tei niʻa ʻo Terevau i te paepae tātaʻiraʻa. 12 matahiti ʻoia i te tāviniraʻa i te huiraʻatira nō Moʻorea. Tē peʻapeʻa riʻi ra te manaʻo i teie mahana, ʻa riro tāna mau horopātete i te ʻarimiti 5 e te 6. Nō teie taime, tē tū tonu ra te mau faʻatere i niʻa i te parau nō te tātaʻiraʻa, e ʻia oti nā mātini. ʻAita atu hoʻi ia tāna tiʻaturiraʻa, ʻoia hoʻi tāna mau horopātete tumu. Terā nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa teie ʻia parau ʻoaʻoa i te pae nō te tūʻaro, ʻua ō tō tātou ʻaito Teura i te raʻi Tupaia i roto i te tuhaʻa hopeʻa finale nō te haruraʻa ʻaito nō ʻEuropa i te pae nō te pāveroraʻa i te ʻōmore. Inaha ʻua naeʻahia iāna e pāvero i tāna ʻōmore hau i te 80 mētera i te ātea, tamariʻi teie nō te fenua nei, e tataʻu ra i roto i te pupu māʻiti nō te fenua Farāni, tā tātou ia hinaʻaro ra e haʻapaupau maitaʻi i te amoraʻa i te reva o Pōrīnetia i roto i teie haruraʻa ʻāuʻa nō ʻEuropa. Terā hope roa tā tātou veʻa nō teie pō mahana piti nei, i roto noa maʻa te mea i te veʻa reo Farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam. Mai te peu hoʻi mā te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ānahi pō, te aroha ia rahi, pārahi.